Non, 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 non. Bonzour. Ben, azordi, nou pe fer enn make-up tutorial. Dabor, nou koumans inpe par enn fondasion. Nou frot li bien an me prop e nou pas li enn tipe, enn tipe, pou ki nou, kouma dir, paret li serye. Mo met enn tigit lapoud. Ok. Alor, vwala. Wi, vwala. Enn tigit mem, parski Ou koumans par foundation. Foundation, li dan, non? Mo lame bizin par lot kote, mo lame gos, sa trap li. Pez li dan to lame. Wi. Bon lame. Aster? Non, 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 non! Mo trouve ki mo lame enn tipe pe, mo lame pa pe tro koopere ek mwa zordi, me bon, mo touzour satisfe ki To met enn tigit ladan. Wi, be lala, mo met li inpe partou. La, li pe al lor mo lizie. Aster mo repran ankor enn tigit dan mo lame. Aster mo remet lor mo figir. Wi, mo zis sakouy li inpe, malgre li pa powder. Wi, mo met inpe lor mo soursi isi, parski mo anvi vinn inpe pli blan. Wi. Lapoud la, inn ase, mo panse, linn ase, linn kontan, linn kontan. Non, nou met enn tigit rouz a lev. Vwala. Ki mark sa, sorry, mo pa tro kone, vi ki mo premie fwa mo fer make-up. Pa ekrir nanye lor sa, me enn rouz a lev rouz, ki bien zoli tou, ki santi bien bon. Nou met enn tigit lipstick. Rouz a lev, ki enn tipe dan lefon, ankor enn tipe, ankor enn tipe, ankor enn tipe, ankor enn tipe. Bon, ase, nou resi gagn nou rouz a lev. Ale, alor nou koumans met li bien. La. Lot kote. Inpe, inpe. La. Aster, mo bizin rod mo labous. La. Bon, nou ouver li, enn rouz a lev mat rouz, e mo aplik li lor mo lalev. Donk, ase, wi, enn tipe pa tro pou ledan, me pou lalev plito. Bravo, mo lame. Wi! E pou terminn sa, nou bizin, dakor? Nou met ankor enn tigit. Pli fonse. E pez li. Aster mo ferm li. Wi. Plito mo les li koumsa, taler mo ferm li. Aster, mo pran. Nou repas enn tigit avan, vi ki enn tigit mem, mo panse. Ale, regard. Aster, nou met enn tigit blush, de de kote, enn tipe roz. Mo pran mo palet ki ena highlight sa ladan, mo pran mo lame drwat, la, se sa. Mo ouver li. Kouma zot trouve, li bien zoli. Mo pran enn make-up brush. Non, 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 non. Lame la, la, la. Non, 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 non. Wi. Aster, mo pran enn tigit blush. Mo met lor mo lazou. Waw, mo lazou tro. Alor, nou koumans par roz. Wi. Pran ankor enn tigit blush, met lot kote figir. La. Wi, bravo. Mintnan, nou pran highlight. Non, ladan mem. La. Aster mo met lor mo cheekbone, wi. Bravo. Aster lor lot kote osi. La. Enn tigit lor mo nene. Wi. Nou bizin riy enn tigit pou li vinn lor pom lazou. Lot kote mintnan. Pom lazo. Ki lazo? Lor pom lazo. Aster pran enn ti bronzer. Wi. Sa nou met li an trwa. Nou koumans par fron. Li fer enn demi ron. Li ariv lor mo lazo. Apre, li ariv la. Biensir. Sa lot kote. La. Wi. Aster nou fini avek sa palet la. Mintnan, mo met mo brasle pou zordi. Donk, enn tipe sere, me sa va. Pourvi pe kapav debrouye. Dakor. E mo koumans transpire. Non, sa va. De brasle zonn ki pe match ek mo linz. Ok, nou mete dan lame aster. Mete la. Nou pran nou bangles la. Nou met trwa dan enn lame. Enn, de e trwa. Aster, bole churiyan. Aster dan lot lame. Lot lame, trwa, trwa, to konn konte. Ena zis sink, sorry. Ti adora. Sere. Bon, tada! Vi ki nou met brasle, aster, mo krwar nou bizin met enn ti tika, fer li vinn pli zoli. Lev rouz a lev la, anba li. Nou pran tika. La. Nou pran enn. Non. Non. Li la, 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 la. Mo lame, mo lame bizin laba. Mo lame. Ena plastik. Zafer la, lor plastik la. Wi. Enn ti bindi a mo drwat, enn tipe devan, devan, devan. Gos, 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 gos. Wi, la mem, zis, zis, oh, oba, oba, oba. Wi, mo'nn resi gagn mo ti bindi nwar. Enn zoli tika nwar, ki pe osi match ek mo linz inpe. Ok, mintnan nou met li zis omilie. Tet la la ki... Aster mo met li lor mo, ant mo de soursi. Mo krwar se fe. E mintnan, mo pou met li lor mo fron. Kan mo dir fron, se bien fron. E wi, exakteman. Wi, li'nn resi kole. Vwala. Vwala, sa se mo stil. Be, mersi. Hey, Bhagwan. Oh my God, ki sa tika la kote? Ok, ok. Li pasab pou enn premie fwa. Eh, mo pa mal, man. Zis mo panse to bizin dres tika inpe. Wi, dres tika la. Fon de tin, ta. Mete, mete, mete. Oh mon Dieu, mon Dieu. Get sa rouz a lev la. Mo letan. Riye ta, mo fer. Ok. Ena sa sante dan safran la. Na, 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 ang mein utariya. Ti bien fun. Ti fun. Mo gagn boukou riye. Wi. Ki zafer ki difisil, ti difisil pou twa? Be, le tou, parski mo san mirwar, e kan makiye, to makiye, to bizin mirwar pou get to mem ki to fer. Me la, mo pena okenn ide kot so nene. Anplis, pa mo nene sa, ni mo labous sa, ni mo lizie, nanye. Mo pa mem kone kot ti ete, me mo esey trase kanmem sa.